Og með sæl og blessuð og velkominn til þessa fræðslufundar hjá Minjum og Sögu, vinafélagi Þjóðminjasafnsins. Þetta fjórði fundurinn sem við höldum á þessu haustmisseri og þetta svo síðast í röðinni fyrir áramót. Það fer að styttast í jólin eins og við öll sjáum og finnum fyrir. Í dag ætlunin að taka fyrir viðfangsefni sem að tengist og til umfjöllunar í nýrri bók sem að Guðmundur Magnússon, sagnfræðingur, hefur gefið út. Áður en ég fer stuttlega yfir það mál allt, þá vil ég ítreka það sem að hefur komið fram á fundum hjá okkur hér í haust að félagið okkar litla það stefnir á fræðsluferð í apríl næstkomandi til Jerúsalem og það verið að leggja loka hönd á frágang og undirbúning þeirrar ferðar og við vonumst til þess að geta kynnt dagskrána fyrir félagsmönnum fyrir jól og þá verður sömuleiðis opnað fyrir skráningar en eins og stendur þá hugmyndin sú að við leggjum af stað til borgarinnar Helgu þann 17. apríl næstkomandi og fljúgum svo aftur heim 22. þess sama mánaðar. Þetta verður hörku ferð með skemmtilegri og afar fróðlegri dagskrá. En að viðfangsefni dagsins í dag, hingaði komin til okkar góðu gestur, Guðmundur Magnússon sagnfræðingur eins og ég nefndi. Hann starfa nú sem blaðamaður á Morgunblaðinu en sinnir svona til hliðar við það ýmsum fræðastörfum og afkasta maður á því sviði einnig. Hann menntaður í sagnfræði og heimspeki og hefur verið með annan fótinn í blaðamennsku í áratugi. En hann hefur að auki starfað við menningarstofnanir og ráðuneyti. Hann var meðal annars settur þjóðminjavörður við þessa stofnun hér um 2 ára skeið fyrir aldarfjórðungi og var aðstoðamaður menntamálaráðherra tíma og starfaði við og fyrir þjóðskjalasafnið og þjóðmenningarhúsið. Hann hefur á síðustu árum skrifað fjölda bóka söguleg efni meðal annars bókina Tósararnir sem mikla athygli vakti íslensku ættarveldin og nýja Ísland listin að tína sjálfum sér. Hann hingað kominn til þess að fjalla athafnamanninn Egger Flassen sem að hann hefur skrifað stórfróðlega bókum og ég gef honum orðið og hann mun tala hér í svona kannski rúman hálftíma uppund í 40 mínútur og svo opnum við fyrir spurningar ef einhverjar verða í hópnum. Gjörðu svo velkomundur. Komið allt blessuð og sæl. Við byrjaði að þakka stjórn þessa félags fyrir að bjóða mér að koma hér og tala. Ég ætla að skipta þessum stutta lestri hér í tvo hluta. Ætla annars vegar að byrjaði að tala aðeins manninn Egger Flassen og síðan ætla ég að víkja talinu að hinni merkilegu skjalageymslu hans á heimili hans á Reynistað í Skerjafirði og þeim skjölum sem þar lendust. Og vonandi getum við haft síðan einhverja mínútur hér á eftir til þess að spjalla efnið og ég þá svara spurningum ef það vakna. Hver var Egger Flassen? Það ekki óeðlilegt að þannig sé spurt því að hann að heita má óþekktur maður í dag. Hann fættist á blómlegum verslunarstað fyrir norðan, Grafarási á Höfðaströnd fyrir 140 árum. Nú þar ekki hús, staðurinn tóttir einar og það þarf talsvert ímyndunarafl til að sjá fyrir sér það fjölbreytta mannlíf sem þarna var langt árabil. Flest fyrnist þá frá líður, segir máltækið, það á líka við minningar okkar gegnar kynslóðir. Nafn Eggers og saga ekki lifandi í almannaminni, frekar en flestra þeirra sem settu svip á samtíð sína fyrr á tíð. En óneitanlega þetta samt undarleg örlög þegar haft í huga að á fyrirhluta síðustu aldar var hann einn nafnkunnasti maður á Íslandi stöðugt til umfjöllunar í blöðum og þjóðfélagsumræðu. Eggert Flassen var danskur í föðurætt en íslenskur í móðurætt, Valgarð faðir hans, sem þarna situr með fjölskyldunni á Sauðárkróki fyrir utan íbúðarhús þeirra um aldamótin. Hann hafði komið hingað sem búðarsveinn í þjónustu Íslandskaupmanns á Hofsósi.
Hann kom hingað örsnauður, þó að í fjölskyldu hans hefði verið efnafólk fyrir á tíð með mikil umsvif á Helsingjaeyri. Valgar var dugnaðarpiltur sem vann sig fljótlega upp í stöðu faktors verslunarstjóra. Hann lærði íslensku og aðlagaðist íslenskum háttum undra fljótt. Þegar verslunin á Hofsósi hætti, tók hann að sér rekstur annarar danskrar verslunar á Sauðárkróki og ekki leið á löngu þar til hann stofnaði þar sína eigin verslun og efnaðist ágætlega. Eggert Klassen ólst því upp við miklu betri kjör en flestir á þeim tíma. Valgar Klassen komst í kynni við áhrifamikla fjölskyldu, Eggerts Brím, sýslumanns á Reynistað í Skagafirði. Hann varð ástfanginn af Kristínu, dóttur sýslumannsins og kvæntist henni. Saman egnuðustu fjögur börn og var Eggert elstur þeirra. Bríms fjölskyldan naut mikillar virðingar fyrir forgöngum ýmis framfaramál heima í héraði, ekki síst stofnun kvennaskóla. Eggert sýslumaður var hversmanns hugljúfi, gamall vopnabróðir Jón Sigurðssonar forseta og þjóðhetja úr sjálfstæðisbaráttunni. Móðursýskinni Eggerts Klassen áttu fyrir höndum mikla framabraut. Fjórir móðurbræðra hans voru kjörnir á þing. Einn þeirra varð amtmaður og bankastjóri, fimmti stýrði stórverslun í Reykjavík og Hafnarfirði, sjötti varð póstmeistari landsins og sjöundi lögmaður og dómari. Ein móðursýstra hans, Elín, varð þjóðkunn fyrir kvennafræðaran, metsölurit um matreiðslu og hússtjórn. Það munaði mjög þennan öfluga frængarð þegar Eggert Klassen óx úr grasi og fór að láta til sín taka. Á námsárunum í latínuskólanum í Reykjavík kynntist Eggert Sofíu, einkadóttur Jónasar Jónasen, síðar landlæknis, og Þórunnar Hafstein, systur Hannesar sem seinna varð fyrsti ráðherra Íslands. Hannes Hafstein var reyndar einnig af Brímsættinni og þannig náskildur móður fjölskyldu Eggerts Klassen. Jónasen fjölskyldan var ein hinn efnaðasta og áhrifamesta í Reykjavík aldamóti 1900. Þessi skemmtilega mynd sýnir fjölskylduna á listisiglingu tjörnina. Það sjálfsögð er það vinnukonan sem ræf bátnum. Eggert og Sofía Jónasen gengu hjónaband 1903. Heimanmundurinn var ríflegur, Jónasen landlæknir borgaði fyrir smíði veglegs einbýlishús í hjarta miðbæjarins við Póstustræti 17 þar sem þau stofnuðu heimili og byggu saman þar til upp úr slitnaði 20 árum seinna. Húsið stendur enn, þar er nú veitingahúsið Skólabrú. Og stensna frá því að síðan Lækjargata 8 þar sem Jónasen bjó og það hús byggðan. Og þess má geta í sambandi við Póstustræti 17 Skólabrú að það hús er reist á sama tíma og Tór Jensen er að byggja skrauthýsi sitt við tjörnina, við Ríkirkjuveg og þeir voru saman svona að skraf og ráðagerður þær húsbyggingar voru með sama arkitektin og sama byggingameistarum og lóðin sem Eggert fékk við tjörn sem Tór Jensen fékk við tjörnina, hún var í eigu Eggerts Klassen og Jónasen tengda svona hans. Nú hér er mynd sem að sýnir mæðgurnar Sofíu, konu Eggerts, sú með hattinn þarna skrautlega fremst og Þórunni Hafstein Jónasen, móður hennar sitjandi, unga konan fyrir aftan þær er ná frekka þeirra, Lára, systur Hannesar Hafstein og Þórunnar, dóttir systur Hannesar Hafstein, komið sem frá mér. Sofía yngri var ára bil með annan fótinn á heimilinu í Póstustræti og löngu síðar átti hún eftir að verða seinni kona Eggerts Klassen. Það þótti mikið hneyksli í gömlu Reykjavík. Eggert varð heimagangur hjá Hannesi Hafstein. Nokkra ljósmyndir á honum í fjölskylduboðum þar hafa varðist. Þar hefur gefist tími til að spjalla stjórnmálin í góðu næði. Þegar Hannes varð ráðherra 1904, bað hann Eggert, nýútskrifaðan lögfræðinginn, að koma til starfa hjá sér í stjórnaráðinu. Segja má að Eggert hafi öðrum þræði verið pólitískur aðstoðamaður Hannesar
og líklega einn helsti trúnaðarmaður hans þó talsverður aldursmunur væri á þeim. Eggert átti fleiri öfluga að. Tryggvi Gunnarsson bankastjóri Landsbankans var náfrændi hans af Brímsætt og gaukaði að honum ýmsum verkefnum þegar Eggert tók sjálfstæð störf sem lögmaður. Tryggvi var ásamt Jónasen landlækni, Eiríki Brím prestaskólakennara, móðurbróður Eggerts og Magnúsi Stefensen landshöfðingja í lítilli klíku sem flestu réð í Reykjavík og raunar landinu öllu aldamóti 1900. Þeir heimsáttu hver annan reglulega, drukku gjarnan saman totti og réðu ráðum sínum. Eggert Klassen naut þessarar vináttu meðal annars þegar verkefnum og störfum var úthlutað. Og svo var Eggert Klassen heppin að samstúdent hans, Jón Þorláksson verkfræðingur, varð ástfanginn af Ingibjörgu systur hans og kvæntist henni. Jón var greindur og framgjarn. Þeir mágar áttu eftir að bralla margt saman í viðskiptum og stjórnmálum næstu áratugina. Jón var kosinn í bæjarstjórn, settist á þing, varð forsætisráðherra og borgarstjóri. Hann stofnaði Íhaldsflokkinn og Sjálfstæðisflokkinn. Þetta var mágur sem að ummunaði. Maður með jafn sterkt tengslanet og ekki klassen laðaði til sín kúnna sem hugsuðu hátt. Einn af fyrstu samstarfsmönnum Eggerts var Thor Jensen, ríkasti maður landsins. Þeir ætluðu saman að byggja rafstöð fyrir Reykvíkinga og leiðir þeirra lágu einnig saman í Milljónarfélaginu svo kallaða og Eimskipafélaginu. Einar Benediktsson rann á lyktina nema hvað og gerði Eggert að lögfræðingi sínum og trúnaðarvini. Í öllum sínum hátumbruðu áformum viðreisn Íslands meðal annars fossafélaginu Títan. Enginn hefur gjört meira fyrir mig, sagði Einar eitt sinn við Eggert. Hinn er ríku sturlubræður kunnu líka meta Eggert Klassen og urðu nánir samstarfsmenn hans. Þegar Eggert gerði hlé á lögmennsku 1921 til að taka við starfi bankastjóra Íslandsbanka voru 500 manns á viðskiptalista hans rjóminn úr stétt kaupsýslumanna landsins. Eggert var einn aðal forgöngumaður á stofnun Eimskipafélagsins 1914 og mesti áhrifamaður starfsemi þess og rekstur allt til dauðadags 1950. Þetta eina fyrirtæki sem að koma á fót sem enn lifir. Það erfitt fyrir nútíðarmenn að gera sér grein fyrir þeirri bylgju, metnaðar, stolts og sjálfstæðis hugmynda sem fóru íslenskt þjóðfélag þegar Eimskipafélagið var stofnað. Þarna urðu kaflaskil í þjóðlífinu. Þessi ljósmynd af stjórnfélagsins, þar sem að Eggert situr lengst til hægri, var sett á póstkort sem seldist eins og heitar Lummur í Reykjavík. Stjórnar með Eimskipafélagsins voru þjóðhetjur. Og takið eftir uppstillingunni, hún er engin tilviljun, heldur þaul, hugsuð, er eins og að klassísku málverki frá endurreisnartímanum. Þeir vissu hvað þeir voru að gera þessi karlar. Árið 1921 var Eggert ráðinn aðalbankastjóri Íslandsbanka gamla. Íslandsbanki hóf starfsemi 1904 og olli aldakvörfum í þjóðfélaginu. Innan miklu framfærir sem urðu á Íslandi á fyrstu þremur áratugum síðustu aldar hefðu verið óhugsandi án lánveitinga bankans. Þær voru sem vítamínsbrauta fyrir allan þjóðar líkamann. Hús þutu upp eins og gorkúlur, nýtísku togarar og vélbátar voru keyptir til landsins, verksmiðjur byggðar og bryggjur gerðar. Hverskins varningur var fluttur inn til landsins frá Danmörku. Sem bankastjóri Íslandsbanka varð Eggert allra manna máttkastur í þjóðfélaginu, launahæsti maður landsins og í mestu virðingarstöðunni. En jafnframt lenti hann í hringiðu pólitískra deilna því nýstofnaðir stéttaflokkar litu á Íslandsbanka sem höfuð óvinn alþýðunar. Sú afstaða átti drjúgan þátt í endalokun bankans 1930.
Eggert varð árið 1934 þegar hann hafði hafið lögmannsstarfa nýju eftir fall Íslandsbanka frumkvöðull að stofnun vinnuveitendasambandsins sem nú heitir Samtök atvinnulífsins. Hann var framkvæmdastjóri samtakanna til dauðadags og sem slíkur aðal samningamaður atvinnurekenda og andlit þeirra út á við. Í þessari stöðu varð hann umdeildasti maður landsins, auðvaldið holdi klætt, Public Enemy Number One, sögðu mótherjir hans í verkalýðsfélögunum og vinstri flokkunum. En Eggert hélt sínu striki og naut þess að hafa í kringum sig öflugt frændalið og vinna og til tæmis um það er þessi mynd sem sýnir forsætisráðherra Íslands sem voru honum nátengdir. Þannig að sjáum við efst til vinstri Hannes Hafstein. Síðan er Kristján Jónsson ráðherra sem að var kvæntur önnu föðursystur Soffíu Jónsdóttur síðar í konu Eggerts og Sigurður Eggerts forsætisráðherra sem var tengdasonur þessa Kristjáns. Nú Jón Þorláksson forsætisráðherra mágur Eggerts. Jóhann Hafstein var sem ungur maður heimagangur á Reynistað hjá Eggerti. Hann var systursonur konu hans Soffíu. Og svo er þarna Gunnar Thoroddsen sem var systursonur Eggerts Klassen, sonur Maríu og Sigurðar Thoroddsen. Það munaði um slíkan bakhjarl í störfum á þjóðfélagsvettvangi. En víkjum nú af skjalageymslunni á Reynistað. Hér sjáum við hvernig hús Eggerts, Reynistaður, leit út þegar hann flutti inn eða rétt eftir það 1924. Ford bíllinn fyrir utan, einn af fáum í einkaeign á þessum tíma. Umhverfið er eyðilegt og gerbreytt í dag hins vegar. Hús komin allt í kring og svæðið gróið. Húsið stendur nú við götuna Skildinganes, en Skildinganes hét áður allt svæðið, jörðin sem náði yfir mikið landflæmi. Í kjallara þessa hús lét Eggert gera það bil 10 fermetra geymsluherbergi með afar þykkum útveggjum. Rimlar eru þar fyrir gluggum sem eru litlir og rammgerð járnhurð eins og við þekkjum úr bönkum er fyrir rýminu. Þarna geymdi hann skjöl sín, kannski peninga líka og verðbréf og vafalaust eitthvað fleira. Margir fjársterkir samtímamenn Eggerts Klassen voru með peningaskápa heima hjá sér. Sumir eins og til dæmis Thor Jensen og Pétur Ólafsson höfðu látið múra slíka skápa inn í veggi á heimilum sínum. Hér er skápur Péturs í andyri húsans Valhöll við Suðurgötu sem er hér steinsna frá, það er minjastofnun út til húsa. En Eggert Klassen var stórtækari. Hann kom sér upp hálgildings bankakvelvingu á heimili sínu. Ég þekki ekkert annað dæmi aðraðins vistarveru á einkaheimili á Íslandi. Hér sjáum við hvernig var umhors innandyr áður en skjölin voru flutt brott. Var þetta þó aðeins lítið brot af skjölunum og umbúnaði þeirra. Hvað getur hafa vakað fyrir Eggert Klassen með þessari rammbyggðu geymslu? Hvað var það sem leyndist í henni þegar hún var loksins rýmd meir en hálfri öld eftir að hann lést? Til að byrja með er rétt að hafa í huga að eldri kynslóðir voru hirðusamari sitt dót en við sem nú lifum, en áttu fólk yfirleitt ekkert í líkingu við það sem sankast að okkur nútímafólki. En Eggert var alveg sér á parti. Frá unga aldri að hann vani sig á að halda til haga öllum pappír sem hendur hans fór, hvort sem það voru sendibréf frá fjölskyldu og vinum eða viðskiptabréf, skírteini, farmiðar, ávísinahefti, skattframtöl, sjóðsbækur, fundagerðabækur, minnisbækur, almanök, svo nokkuð sinni. Allt þetta og fleira var að finna í skjalageymslunni.
Merkingar á skjalaböglum Eggers sína að hann hefur snemma farið að flokka gögn sín og haldið þeim sið til dauða dags. Þau eru mjög aðgengileg og sýnilegt að hann kunni til verka. Hafi líkast til lært vinnubrögðin ungur í stjórnaráðinu. Og nú vaknar spurning. Sá Eggert fyrir sér eða vonaðist hann til þess að ævisaga hans yrði rituð einhver daginn? Var hann að búa í hæginn fyrir ævisögurritaran? Það ólíklegt. Dætur hans tvær, sem enn á lífi, báðar á tíræðisaldri, þvertaka fyrir að slík hugsun hafi nokkru sinni hvarflað af honum. Hann var líka laus við allan hégóma og hefur áreiðanlega ekki haft neitt sérstakan áhuga á að sér eru reistur slíkur bauta stein. Og það líka athyglisvert að hann flokkaði ekki skjöl sín með tilliti til þess hvort þau sýndu hann í hagstæðu ljósi eða ekki. Hann fargaði engu. Líklegast að Eggert hafi haldið skjölum sínum og bréfum saman af sömu hirðusemunni og einkendi hann á öllum öðrum sviðum. Hann var snyrtimenni fram í fingurgóma og virðist hafa haft þörf fyrir að hafa röð á reglu á öllu í kringum sig. Gamall Reykvíkingur minntist þess einu sinni að þegar Eggert var bankastjóri í Íslandsbanka og lagði bifreið sinni í Kolasundi, breytti hann jafnan dúk yfir hana til hlífðar. Við sjáum ekki slíkt gert í dag. Í stjórnarherbergi Eimskips í Pósthússtræti fylgdi hann sömu reglu að fundum loknum var dúkur breyttur yfir hinn vönduðu mahóni húsgögn stjórnarinnar og hnýtt við fætur á borði og stólum. Eggert var mikill fjölskyldumaður og frændrækin og vinahollur og honum þótti vænt fólki sitt og hefur ekki getað hugsa sér að farga bréfum frá ættingjum og vinum. Sem lögmaður vissi hann að honum gat orðið þörf á að komast í pappíra sína einhver tíma seinna til uppbrifunar mála og sannfærslu. Án skriflegra gagna er til ítils að færa mál fram fyrir rétti eða halda fram málstað. Og að meðal pappíra Eggers voru viðkvæm skjöl einkamál fólks, stjórnmál og viðskipti og ýmis konar bakherbergja brall sem hann tók þátt í eða stýrði. Ekki var heppilegt að hafa slík gögn á glámbekk. Hér á myndunum sem ég bregð nú upp eru fáin sýnishorn úr skjalasafni Eggers. Örlítið brot af þeim gífurlega fjölda skjala sem þar að finna. Þetta eru annars vegar persónuleg skjöl sem varða einkalíf hans og heimili og svo skjöl sem varða fjölbreytileg störf hans í atvinnulífinu. Þarna eru líka skjöl stjórnmálaþáttöku hans og afskipti af margskonar félagsmálum. Í safninu eru fjölskyldubréf frá löngu tímabili og ástarbréfin sem hann skrifaði Sofíu Jónassen fyrir konu sinni meðan þau voru í tilhugalífinu. Af einhverjum ástæðum hefur hann tekið þau þegar þau skildu. Hvert pappírsnifsi sem hann handlék varð eftir hjá honum. Hér eru leikhúsmiðar, fargjaldamiðar í sporvagna í Kaupmannahöfnum aldamótin, miðar af söfnum og frá tívolíunum. Eggert varðveitti frá unga aldri og fram á hinsta dag mikinn fjölda af minnisbóka, vasabóka og almanaksbóka sem að hripaði ýmislegt í til gags í daglega lífinu. Aldrei hélt hann þó dagbók sem hann trúði fyrir hugsunum sínum. Nákvæm gögn eru til brúðkaup Eggers og Sofíu Jónassen 1903, gestalistar, gjafir, uppröðun gesta í Iðnó þar sem veislan var haldin og heillaóskir frá miklum fjölda fólks. Það er mikinn aldarspegil að finna. Svo eru gögn rafstöðuna sem hann ætlaði að stofna í byrjun aldarinnar í félagi við Tóri Jensen. Þessi teikning hefur ekki áður birst en svona átti rafstöðin sem átti að verða á melunum að líta út. Fjöldi bréfa í safni Eggers frá Einari Bendixinni og hefur ekki unnist tími til að gaumgæfa yfir þau öll. Þarna eru bréf sem Einar skrifar honum þegar hann hátt uppi og sigur viss
og önnur sem sýna hann langt niðri og í geðlægð og mótbyr. Kannski eru merkust af þessum skjölum samband Eggers og Einars gögnin fossafélagi Títan sem veita áður óþekktar upplýsingar misklíðarefni innan félagsins og hvað raunverulega vakti fyrir Einari Benediktssyni með félaginu. Það fjalla ég síðan nánar í bókinni. Svo reyndust í safninu ýmis skjöl milljónarfélagi fræga P.J. Thorsteinsson. Tali var að þau væri öll glötuð, en þarna að finna afurðir fundargerða, samningar félagsins og fleira. Eggert var í stjórn félagsins og lögfræðingur þess. Í safninu fannst leyndist líka áður óþekkt fundabók tilraunafélagsins sem spiritistar eða andatrúamenn höfðu með sér í Reykjavík í byrjun aldarinnar. Þetta nær yfir tímabili 1907 til 1909. Ekki var vitað þessa bók áður og tilvist hennar, þannig að þeir sem hafa áhuga að sögu þess félags mun örugglega hafa áhuga að ég gluggi í hana. Ég veit ekki að hverju hún þarna, ég veit ekki til þess að Eggert hafi starfað innan félagsins, en það má vel vera þó að fari, ég sé ekki að sjá það af öðrum gögnum. Nú, í safninu fannst dagbók heimastjórnarfélagsins Fram, sem Hannes Hafstein lét stofna 1905. Eggert var formaður félagsins tíma. Þetta var í raun og veru stjórnmálaflokkur. Til stuðnings þingmönnum heimastjórnarmanna á Alþingi. Bókin nær yfir tímabilið 1912 til 1915 og veitir nýjar upplýsingar stjórnmálastarfsemina utan þings á þessum árum. Hún reynist hafa verið miklu öflugri og skipulagðari en menn hafa talið. Fram að þessu hafa menn talið að nær öll stjórnmálastarfsemin væri innan þingsins, en þarna kemur í ljós að hún mjög öflug og lífleg utan þings. Þar sem menn eru í stöðugu sambandi og agitasjónum land allt. Sjálfum þóttum við kannski einna merkast að rekast á í skjalasafninu fundagerðabók leynifélagsins Fafnis sem forystumenn Eimskipafélagsins stofnuðu 1918 til að ná til sín verðmætum hlutabréfum Vestur-Íslendinga. Það kemur á daginn að á bakvið þetta voru allir stjórnarmenn Eimskipafélagsins. Fram að þessu hafa menn talið að það væri ekki nema hluti þeirra. Gögnin varpa ljósi á reyfarakenda atburðarás sem kannski má segja að hafa orðið ákveðin vendipunktur í sögu félagsins. Í skjalasafni Eggert Classen eru líka alls konar viðkvæm skjöl fyrirgreiðslu Eggerts við skjólstæðinga sína. Þegar Marino sýslumaður, bróðir Hannesar Hafstein, var uppvísa mikið til sjóðþurð á versta tíma haustið 1908, fekk Hannes Eggert til að leysa málið á tjaldabaki. Sum mál skjalana þetta mál eiga í raun réttri heima í skjalasafni stjórnarráðsins, en það hefur þótt heppilegra að fjarlægja þau og freista ekki forvitina starfsmanna. Þarna líka mikill fjöldi skjala sérkennilegasta máli sem Eggert Classen fekk á borð sitt. Minningarsjóðin stóra sem fjölskylduvinur hans Jóhann Jóhannesson, kaupmaður, Jóhann Próki, bókaútgefandi og fasteignabraskari stofnaði 1914 og stytti sér síðan aldur eins og frægt hefur orðið. Þarna meðal annars að finna bréfabók lánastarfsemi Jóhanns sem var mjög umsvifa mikil. Og þarna að finna sjóðsbók allar færslur í og úr minningarsjóðnum meðan Eggert hafði umsjón með bókhaldi hans, en hann hafði þann hátt á að hann innheimti tekjusjóðsins sem voru af skuldabréfum og leigugjöld á húsfjalakettunum í Reykjavík, kom þessum fjármunum síðan til stjórnarráðsins sem ávaxtaði peningana,
en því miður brunnu þeir nú upp í verðbólgubálinu. Þarna mikil náma upplýsinga Jóhann persónulega og fjármál og húsabraski í Reykjavík í byrjun aldarinnar síðustu og væri sannlega við hæfi að einhver tæki sér til og skrifaði ævisögu Jóhanns Broka og grundvelli allra þessara gagna. Líka þó ekki væri annað en til þess að leiðrétta ýmsar missagnir sem komið hafa fram hann og samband hans við Eggert Klasse. Hér bréfabókin þar sem að finna lista yfir alla skuldunauta Eggerts, Jóhanns Broka. Mér þótti forvitnilegt að sjá að meðal þeirra sem tóku lán, fasteigna lán hjá honum á 6% vöxtum var Guðmundur Þorsteinsson prentari í langafi minn, stóð nú alveg í skilum en margir áttu hins vegar erfitt með að greiða þessa vexti og þá var gat Jóhann Broki verið harður í horn að taka. Nú, þáttaskil verða 1920 þegar að Eggert sér að fossafélagi Títan er ekki svo gróða lind sem að hann og Einar Bendiksson og norski samstarfsmenn þeirra höfðu vonað og þá fer hann svona líta til annara átta og í félagi við helstu svona máttarstólpana í íslensku viðskiptalífi undirbýr hann stofnun nýs banka sem er lagafrumvörp, situr á fundum með þingmönnum og telur sig hafa tryggt að þriðji bankinn getur orðið til með stuðningi innlendra og erlendra hluthafa. Þetta gekk hins vegar ekki eftir. Það reyndist meiri andstaða en hann áttaði sig á við málið í Landsbankanum og Íslandsbanka og málið féll á tíma. En meðan hann var enn að huga að málinu þá komið að máli við hann og hann spurður að því hvort að hann geti hugsanlega tekið að sér að rétta við Íslandsbanka sem þá hafði lent í miklum fjárhagslegum vanda vegna viðskiptakreppu í lok seinni fyrir heimsstyrjaldar. Og úr verður að Eggert Klassen tekur að sér að verða bankastjóri, aðal bankastjóri Íslandsbanka og gegnir því starfi í tæpan áratug. Í safnið hans eru mörg skjöl Íslandsbanka og þau veita innsýn í starfsemi hans og vandræði sem leiddu til lokunar bankans snemma árs 1930. Bankahrunið svo kallaða þá olli ekki minna uppnámi í þjóðlífinu en hrunið okkar fyrir áratug. Í bókinni ýmislegt rakið máli sem ekki hefur áður ratað í bækur. Það líka fjallað ítarlega ábyrgð Eggerts á hruninu. Svo í safninu ótrúlegur fjöldi skjala Eggerts heimilisbúskap hans á Reynistað. Við getum fræðst matarinnkaup fjölskyldunar á löngu árabili, húsgögnin sem þau eignuðust og framkvæmdir við húsið og jörðinni. Þessi skjöl sína lífshætti yfirstéttar og eru áhugaverði samanburði við kjör almennings á sama tíma. Meðal annars er þarna vinnulaun við framkvæmdi við húsið og eins og við segjum hverskins reikningar og erum skjölum utanferða, hér er vegabréf Eggerts, eitt af mörgum. Skattframtala hans öll eru þarna og skrif og deilur sem hann átti við skattstjóran álagningu og fleira. Svo ég dragi þetta nú saman. Þá að segja skjalasafn Eggerts að ekkert annað dæmi þekkist skjalasafn sem er í líkingu við safn hans. Þar sem merkileg skjöl persónur, félög og viðburði hafa legið óhreyfð og ókönnuð áratugum saman. Það mikill fengur að þessu safni og þótt við sagnfræðingar vildum að sönnu hafa vitað miklu fyrr þessi skjöl, þá hljótum við að vera afkomendum hans þakklátir fyrir að hafa varðveitt það og fyrir að sýna það örlæti að afhenda það þjóðskjalasafninu til varðveislu og þar með deila
safninu með öllum þeim sem að vilja kynnast atvikum og hugsunargangi og mannlífi á miklu umbrótaskeiði Íslandssögunar. Kæra þakkir.